Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара», сара уи амҩаԥгаҩ Наала Кеиԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аԥсны афинансқәа рминистр Владимир Делбеи Урыстәыла афинансқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Алексеи Сазанови аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол аҟны имҩаԥысит аибашьратә шәақәа рынагӡаразы аицлабратә фестиваль. 17 шықәса зхыҵуа Анри Аргәын даҽазныкгьы ҳацхыраара иҭахуп, иара ДЦП ҳәа изышьҭоу ачымазара имоуп. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа инапы зҵаҩыз аусԥҟа инақәыршәаны Инал Арӡынба имаҵзураҿынтә ихы дақәиҭтәуп. Аминистр инапынҵақәа рынагӡара идҵоуп адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Ираклий Ҭыжәба. Аԥсны афинансқәа рминистр Владимир Делбеи Урыстәыла афинансқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Алексеи Сазанови аиҳабыра бжьаратә еиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит ахашәалахәы азы ашәахтәқәа рганахьала ҩынтәны ашәахтә қәҵареи ашәахтә қәҵара ацәхьаҵреи ралмыршаразы. Очень надеемся на то, что именно такие наши двусторонние отношения, которые выражаются в подписании подобного рода соглашений, дадут новый импульс развитию наших взаимоотношений, налоговых систем, вовлечения в нашу экономику здоровых инвестиций. Естественно, главной целью, которая является увеличение благосостояния наших граждан, развитие экономики и страны в целом. Уверен, что заключение межправительственного соглашения является важным этапом в развитии двусторонних экономических отношений. Я глубоко убежден, что соглашение послужит фундаментом и стимулом для дальнейшего сотрудничества в области инвестиций, торговли и, конечно, туризма. Нам вместе удалось достичь баланса интересов двух стран при разработке соглашения. Российско-абхазское соглашение отвечает современным тенденциям в области международного налогообложения, способствует осуществлению деятельности добросовестными инвесторами. Со своей стороны мы постараемся завершить ратификационные процедуры в этом году с тем, чтобы соглашение вступило в силу с следующего года, и очень надеемся на то, что такие же меры будут предприняты в Абхазии. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Урыстәыла афинансқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Алексеи Сазанов диԥылеит. Ҩынтәны ашәахтә қәҵара ҟамларазы анапызҵаҩ аиқәшаҳаҭра аԥсуа економика аҿиаразы алшара ҿыцқәа аԥнаҵоит ҳәа азгәеиҭеит Аслан Бжьаниа. Очень приятно и приезжать в Абхазию, приезжать в Сухум. Всегда нас так радушно принимают. Мы уверены, что это соглашение поспособствует привлечению значительных российских инвестиций в экономику Абхазии. В первую очередь, конечно, в отрасль туризма. Я знаю, со стороны российских инвесторов такой интерес есть, они неоднократно нам его сигнализировали. Поэтому я уверен, что это соглашение будет таким фундаментом, который послужит для притока, мощного притока инвестиций в экономику Абхазии. Добро пожаловать, Алексей Валерьевич. Мы давно ждали подписания этого очень важного документа, потому как этот документ открывает новые возможности для развития нашей экономики, для того, чтобы еще более динамично к нам проходили российские инвестиции. Мы в этих инвестициях нуждаемся, поэтому тот шаг, который сегодня был вами и министром нашим сделан, я оцениваю очень высоко, как нужное, необходимое дело. Спасибо вам за это. Аԥсны аиҳабыра рхада Александр Анқәаби Урыстәыла афинансқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Алексеи Сазанови реиԥылараҿы ҩ-ганк русеицура иаҵанакуа зҵаатәқәа ирылацәажәеит. Ари аиԥылара мҩаԥысит аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра ашьҭахь. Аганқәа иазгәарҭеит анапызҵаҩы адокумент аҵакы, уи ацхыраара шыҟанаҵо Аԥсни Урыстәылеи рхәаахәҭра економикатә еимадарақәа рыҿиаразы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путин имаҵурахьы инеира идиныҳәалеит. Милаҭ рацәала иеилоу Урыстәыла ажәлар иаадырԥшит шәара шәышҟа ирымоу агәрагара ду. Шәара ишәыдырҳәалоит ргәыӷрақәа. Аҵак ҷыда амоуп ари агәырӷьаратә хҭыс Аиааира ду амш аламҭалаз иахьымҩаԥысуа. Аԥсны Ахада ари ахҭыс Урыстәылатәи Афедерациеи уи ажәлари рыԥсҭазаараҿы аетап ҿыц анылара иазкуп ҳәа азгәеиҭеит. Аслан Бжьаниа Владимир Путин изеиӷьеишьеит агәабзиара ӷәӷәа, ачҳара, аиааирақәа. Лаҵарамза 10 рзы 79 шықәса ҵуеит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны Асовет ар аиааира ргеижьҭеи. Ари аныҳәа аҽны Аҟәа идырым асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа имҩаԥгахоит ар рпарад. Аҩашаҽны ихыркәшан уи азы аҽазыҟаҵарақәа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аиааира амш аҽны Аҟәа имҩаԥгахо аныҳәатә парад иалахәхоит 650-ҩык аруаа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп Аԥсны атәылахьчареи Урыстәылатәи абжьбатәи ар рбазеи, аҳәынҭқарратә ахьчаратә маҵзуреи Урыстәылатәи аҳәаахьчаҩцәеи рырратә гәыԥқәа. Апарад командаҟаҵаҩыс дамоуп Аԥсны атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Ҵәыџьба. Аминистр Владимир Ануа игәеиҭеит аруаа апарад амҩаԥгара иахьынӡазыхиоу. Сынтәа аруаа аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргеит жәантә иреиҵамкәа. Аиааира амш аҽны идырым асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа ииасуа аԥсуа афицарцәа рыбжьара иҟоуп забдуцәеи забацәеи Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәызгьы. Иалахәын сабдуцәа рҩыџьа, саншьцәа рганахьала Бебиа Ҷыҷыкәа, сабду гәакьа, саб иганахьала Мышәба Ҳазараҭ. Сабду Ҷыҷыкәа хышықәса деибашьит, Крым, Керчь инӡхыҵуаз аплен дақәшәеит. Пленгьы, ҩышықәса аплен ихигеит. Аплен аамышьҭахь, усҟантәи аполитика ус иҟан, штрафной баталионгьы дақәшәеит. Убри аштрафной баталион аҿы дшеибашьуаз Берлин аҿы, Берлин ахықәиҭтәраҿгьы дыҟан. Саб иганахьала Мышәба Ҳазараҭ, уи Сталинград далахәын, Сталинград аныргоз. Внимание! Ӷәӷәала дхәын, госпиталь дақәшәеит, агоспиталь аҿы. Убасҟан ӷәӷәала дхәын, дыԥсит ҳәагьы ашәҟәқәа ихану. Дистанция между коробками! Госпиталь аҿы дақәшәан, иԥсы еиқәхеит, даан бжьҩык ахшара иааӡеит, сабгьы уа далан. Аҩашаҽны Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы убасгьы аиааира амшныҳәа иазкыз агәырӷьаратә еилатәара мҩаԥган аветеранцәа рзы. Дара рхыԥхьаӡара зынӡа иахьмаҷхаз иахҟьаны аиԥыларахьы аӡәгьы дзымнеиӡеит. Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануа аибашьра аветеранцәа ирыдиныҳәалеит аиааира амш 79 шықәса ахыҵра. Аԥсны аибашьреи аџьеи рветеранцәа рхеилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Закан Нанба иазгәеиҭеит, 1941–1945 шықәсқәа раан еибашьуаз рџьабаа хашҭра шақәым. Аиааира иалахәлаз зегь ҳгәалашәоит. Аибашьра аҿынтә еибганы игьежьны иааз зегьы ҳарҭ ҳазхылҵыз ракәын, ҳаб иашьцәа ракәын, ҳгәылацәа ракәын. Урҭ ирылшаз аибашьра ду иалганы, иалҵны иааны иахьа иааины Аԥсны аргылара азыҳәа даара акрызҵазкуаз усын. Аныҳәа иазкыз аилатәараҿы аминистр идҵала аинралцәа Сулҭан Сасналиеви Сергеи Дбари рыхьӡ зху амедалқәа ранашьан гәыԥҩык аруаа. Аҵыхәтәаны имҩаԥган мшаԥымза 10 иазкыз аконцерт. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны 20-тәи ашәышықәса, 30-тәи 50-тәи ашықәсқәа рзтәи ар рҭоурых иазку 46 документ оригиналқәа Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт иаҭоуп. Урҭ аурыс ар рҭоурыхҭҵааҩцәа Геннади Ларини Виачеслав Филиппови аинтернет аукционқәа рҿы иаахәаны иаарышьҭит. Адокументқәа рыхҩылаақәа Аԥсны аҳәынҭқарратә архивтә усбарҭеи атәылахьчара аминистрреи Владислав Арӡынба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә аибашьратә фырхаҵара ахьӡ-аԥша амузеии ирыҭоуп. Ҳара ҳҭоурых, 20-тәи ашәышықәса, 20-тәи 50-тәи ашықәсқәа ирыҵанакуа, иахьа Аԥсны ҳазхыҽхәо архив рацәак ыҟаӡам, иарбанзаалак архив иҳауа акыр ахә ҳаракны иаҳшьоит. Убри аҟынтәи, ӡәаӡәала ара, иаҳҳәозар, Шамил Аҟәысбеи, Аргәын Виктор, Чачба Николаи уҳәа ирацәаҩны аибашьра иалахәыз, акыр зылшаз равтобиографиа инаркны, аибашьраан иранашьоу аҳамҭақәа инаркны архив аӡра иаҿын. Убырҭ ҳа ҳҩызцәа, Урыстәыла аҵарауаа иаҳзаарҭеит, уи ҳара иҟаҳҵеит архивқәа ираҳҭарц, имыӡырц азыҳәа, аҳәынҭқарратә архив, Аԥсны арбџьармчқәа ирыҵанакуа архив, Владислав Арӡынба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә музеи, абас еиԥш ҳауаажәлар иртәу иарбанзаалакгьы акы мыӡкәа еиқәхарц азыҳәа. Абраҟа иарбанзаалакгьы аибашьра анцоз, аибашьра ашьҭахьгьы имҩаԥысуаз ахҭысқәа дара ирызкыз ишрышьҭашәарыцоз, аха аибашьраан гәымшәала рхы шаадырԥшыз, урҭ иранашьақәагьы узхыҽхәаша акоуп. Ихадоу документқәоуп, изҭаху дарбанзаалакгьы, иаҳҳәап, зуа зҭахы ртәы иазҵаар зылшо архив аҟны ишьҭазаауеит. Убри азыҳәа иахьа аныҳәа иааигәахо аҟынтә ҳажәлар уи аныҳәа ҳаҭырла иазыҟоуп, еиқәханы аматериалқәа иҳамоу архивқәа рыҭара шәаҳҳәарц абас ааԥхьара ҟаҳҵеит, акрызҵазкуа ҭоурыхтә хҭысқәоуп. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны игаз Аиааира 79 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Аҟәа имҩаԥысит акциа «Аԥсны аиааира аволонтиорцәа». Уи еиҿыркааит Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаа рзинхьчара ацентри акультуратә фонд «Платформеи». Акциа иалахәыз ашәҭқәа шьҭарҵеит идырым асолдаҭ ибаҟа амҵан. Анаҩс Москва аҩнаҟны имҩаԥган Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иазкыз алекциеи, иара убас ажурналист Дмитри Статеинов идокументалтә фильм «Аԥшаара» арбареи. Пицунда ақалақь аҟны иԥшааз амаининг ферма аҿыхуп. Акриптоԥара рҳаразы амаругақәа издырбалаз ирымхуп. Шәахәаԥш Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Гагра араион Пицунда ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа амилициеи араион аҳәынҭқарратә шәарҭадара амаҵзуреи рыҟәшақәа русзуҩцәеи, Гагра араион Амшын Еиқәа фымцамч ахаҭарнакцәеи закәаншьаҭада фымцамч иаҿаку акриптоԥара рҳага амаругақәа иахьықәгылоу раарԥшразы еицымҩаԥыргоз апрофилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан Пицунда аптицефабрика аҳаблаҿы арахә ааӡарҭа ферма аҵакыраҟны ирыԥшааит Наҷҟьебиа Тимур Ибрагим-иԥа иитәыз амаининг шьақәгылақәа. Урҭ инырхуаз афымца лашара амчхара иартәон 40 киловатт, иԥшааз акриптоԥара рҳаразы 13 маруга еимыхны иқәгоуп. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалиааз ҵакыла иҵаулоу ашәақәа аҭоурыхтә шәақәа ирхыԥхьаӡалоуп. Дара аибашьра аԥхьатәи амшқәа инадыркны аруаа ирыцын. Арҭ ашәақәа рыԥсы ҭоуп иахьагьы. Нестор Лакоба ихьыӡ зху Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол анапхгара ирыӡбеит аибашьра ашәақәа рынагӡаразы аицлабратә фестиваль амҩаԥгара. Иарбан классқәоу аицлабра иалахәыз, насгьы иарбан шәақәоу инарыгӡаз, ҳзеиҭалҳәеит Наала Чхьынџьериаԥҳа. Аибашьра иалиааз ашәақәа даҽа ԥхаррак рыҵоуп, аиааирахь иуԥхьоз шәақәан дара. Афронт аҿы еибашьуаз аруаа гәышьҭыхгас ирзыҟалаз ашәақәа иахьа уажәраанӡа изызҳауа аҿар урҭ рҵакы мырӡкәа, инеимда-ааимдо ирҳәоит. Аԥсадгьыл азы ашәаҳәара, аӷа иахь иҟоу ацәымыӷра, ахаҵара, агәымшәара, арратә еиҩызара уҳәа, абарҭқәа зегьы ирныԥшуеит аибашьра иалиааз ашәақәа. Урҭ рынагӡараан 10-тәи ашьхаруаа рышкол аԥшьбатәи аклассқәа ирыҵанакуа аҵаҩцәа иалырхит иаҳа ргәы иақәшәоз ашәақәа. Убарҭ рыжә ԥшь-класск ирҳәоит ҩба ашәа, урҭ ашәақәа нас амҩаԥгаҩцәа ирыхцәажәон дасу ирҳәоз ашәақәа, иара уи афестиваль алахәыцәа, аԥшьбатәи акласс алахәу аҵаҩцәа рыдагьы иалахәуп егьырҭ аклассқәагьы. Ижәбеит, акәашара акомпозициа ҟарҵеит, аҵыхәтәаны ихдыркәшоит акәашара, ахореографиа, араҟа ахореографиатә кружок напхгара алҭоит Дбар Анжела Шоҭа-иԥҳа, Аԥсны зшаԥсазтәыз артистка. Иахьагьы аԥшьбатәи акласс аҟынтә итәоу ахәыҷқәа рзыҳәа имҩаԥысуаз афестиваль убырсҟак гәахәарыла абарҭ рҽазыҟарҵон, есыҽны ихалон азал аҿы, рҽазыҟарҵон, аформақәа рҳәон, ашәақәа, абри ҳҳәома, абри ҳҳәома ҳәа инеимҵакы-ааимҵакуа иазхәыцны, убас еиԥш акәын абри рҽазыҟарҵоз. Аибашьратә шәақәа ирызку афестиваль 10-тәи ашкол аҿы есышықәса имҩаԥысуеит, аха сынтәа иаҳа аинтерес аҵаларц азы ирыӡбеит аицлабра аҳасабала имҩаԥыргарц. Уи азы аӡбаҩцәа алхын. Афестиваль иалахәын ари ашкол аԥшьбатәи аклассқәа рҵаҩцәа. Ас утәаны уанԥшуа зегь мариоушәа убоит, аха асҟатәи ахәыҷқәа аус рыдулара, реилагара ианамаркны ашәа дырҵара даараӡа акрызҵазкуа усуп. Иахьатәи ҳаԥсҭазаара зыбзоуроу, ҳҭынч ԥсҭазаара зегьы рҿаԥхьа еснагь ҳхырхәалароуп, иаҳгәалаҳаршәалароуп, акгьы ҳхашҭуам, аӡәгьы даҳхашҭуам. Аибашьра иалиааз ашәақәа зегьы рхатә ҭоурыхи рхатә мҩеи рымоуп. «Тёмная ночь», «Катюша», «Смуглянка» уҳәа ашәақәа рынагӡарахь ииасаанӡа аҵаҩцәа аԥхьа ишаԥсахаз аҭоурых атәы иазааҭгылон. Абасала, актәи аҭыԥ иаԥсахеит аԥшьбатәи А акласс аҵаҩцәа, Гран-при ранашьахеит аԥшьбатәи Б акласс. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. 17 шықәса зхыҵуа Анри Аргәын даҽазныкгьы ацхыраара иҭахуп. Иара ДЦП ҳәа изышьҭоу ачымазара имоуп. Уи аҽамырӷәӷәарц, имаха-ишьаха аус ауразы агәыҳалалратә фонд «Ашана» аԥара аизгара рыланаҳәеит. Анри ареабилитациа иахыжьразы иаҭахуп 400 000 мааҭ инарыцны аԥара. Иҭаацәа уи аҩыза алшара рымаӡам. Сара сгәазыҳәарақәа зегьы ирхадоуп схала сныҟәо аҟалара, анаҩс ашәаҳәара, иҳәоит аԥсҭазаара иеигәырӷьо 17 шықәса зхыҵуа Анри Аргәын. Сышьыжь алагоит амузыка азыӡырҩрала, иара еснагь исыцуп. 2021 шықәса рзы санԥырҟа ашьҭахь схала алаба кны аныҟәара салагеит. Уи сара сзы еихьӡара дууп, иҳәоит Анри. Иахьагьы схы сахашшаауа сыҟам. Азыҟаҵарақәа зегьы сгәабзиара иазеиӷьуп, иҳәоит аҷкәын. Я начал ходить с помощью палки и начал лучше равновесие держать, больше шаги делать. Это для меня очень результатно и отлично я себя чувствую после этой операции. Я больше начал шаги делать сам дома. А так, если на улице, я выхожу с палочкой. У меня утром музыка играет. Я люблю музыку, люблю петь, люблю танцевать. У меня настроение отличное всегда. Ҩышықәса иреиҳауп Анри зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа ранацәа рассоциациаҿы реабилитациа дахысуеижьҭеи. Анри даара ихы аус адиулоит. Егьа исцәуадаҩзаргьы, ԥхьа сцоит, иахьа исылшо рацәоуп, агәкажьра аҭахым, иҳәоит арԥыс. Главное научиться сдержать себя и идти только вперёд. Это самое главное. А потом дальше я хочу научиться петь, играть на гитаре. Гитару я уже умею. Я когда думаю, что у меня всё получится, и это меня мотивирует, и я дальше, дальше больше стараюсь дома больше петь. Всё получится. Просто надо идти вперёд и не унывать никогда. Особенно, когда в жизни бывает такое сложное, трудное, но всё равно надо идти вперёд. Анри иан Софико Аргәын илҳәоит, аԥҟара ихганы ианаа, ихала ишьапы дықәгыло дҟаларц азы ареабилитациа ахысра ишалагаз, есыҽны азыҟаҵарақәа ишырҿоу, аха аԥхьаҟа уи ианацрымҵа, аҭагылазаашьа аҽаԥсахыр шалшо. Уи азы агәыҳалалратә фонд «Ашана» аԥара аизгара рыланаҳәеит. Иаҭахуп 400 000 мааҭ инареиҳаны аԥара. Вот мы занимаемся у Виолетты Борисовны, у нас хорошие результаты. Я хочу поблагодарить фонд «Ашана» за 2,5 года. Они нам оказывали сбор средств. Огромное им спасибо. А также хочу спасибо выразить всем, кто участвовал в сборе. У нас 21 день курс. Вот мы с 9 утра здесь, 2 часа мы занимаемся. Ему нужно постоянно, как бы останавливаться нельзя, потому что он сразу становится в тонусе. Ну, это нужно постоянно. Ещё хотела бы сказать, что очень жаль, что в фонде «Ашана» это до 18 лет. Хотелось бы, конечно, но у них это ограничено до 18 лет. Ну вот дальше мы должны уже искать спонсоров, кто нам будет также оплачивать. Агәыҳалалратә фонд «Ашана» ахь идҵаало ацхыраара зҭаху ахәыҷқәа ахаҵгылара рырҭоит. Уи иабзоураны иахьа имаҷым рхыԥхьаӡара згәабзиара иахылаԥшуа, аԥхьаҟа мҩа лашак збо. Анри Аргәынгьы урҭ дыруаӡәкуп. Убас иҩынтәымкәа, ихынтәымкәа иара ацхыраара иоура азыҳәан аԥара аизгара хацҳаркхьеит. Зегьы, ҳаргьы ишлаҳбо ала, ацхыраара иоуз даараӡа ибзиахеит алҵшәақәа. Анри уаанӡа ишьапы дзықәымгылозар, уажәы иҷыдоу алаба кны днеиааиуеит, иҩнаҟынтәи адәахьынӡа дцоит. Уи даараӡа ибзиоу алҵшәақәа роуп. Анри ичымазара злаҟоу ала, есыҽны ацхыраара иҭахуп. Есыҽны иахәҭоу ацхыраара иоуроуп, аиҭашьақәыргылаҩы иҟны дныҟәалароуп, избанзар, ҽнак-ҩымш ибжьы ужьыр, уи даараӡа агәабзиара изеицәахоит, алҵшәақәа иоуз зегьы шьҭахьҟа игьежьуеит, даараӡа еиҳа ицәгьахоит аиҭашьақәыргылара. Убри инамаданы, иара есыҽны дныҟәалароуп, есыҽны ацхыраара иҭалароуп. Аԥсҭазаара ԥхьаҟа иазгәышьуа, зықәлацәа реиԥш аныҟәара зҭаху Анри гәазыҳәарас имоу акоуп, аӡәгьы ицхыраарада иқәлацәа реиԥш дныҟәо аҟалара. Уи азы шәареи ҳареи ҳацхыраара иҭахуп. Ишәымоуп алшара ҳажәа «Добро» анҵаны SMS 5050 аномер ахь адәықәҵаразы. Фатима Гергиаԥҳа, Лаура Қаԥшьԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, уажәы еилаҳкаап ахаш аҽны амш зеиԥшрахо. Араҟа ацхыраара ҳарҭоит аҳауагәаҭаҩцәа, дара изларыцҳауала, уаҵәы Амшын Еиқәа иахьаҵанакуа амш аҭагылазаашьа анырра анаҭалоит аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәы. Уажәазы аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракуп, хәыҷы-хәыҷла илаҟәхалоит, уи иабзоураны амшқәа ҭышәынтәалазаауеит, амчыбжь актәи азбжазы аҳауа ԥхара 12 градус рҟынӡа инаӡоит, аҳаир қәыӷәӷәара акәзар аҽаԥсахуеит. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 17, уахынла 13 градус рҟынӡа, аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Пицунда ҽынла 16, уахынла 14 градус рҟынӡа инаӡоит, аамҭа-аамҭала ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла 18 градус, уахынла 14 градус рҟынӡа инаӡоит, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Афон Ҿыц ҽынла 18, уахынла 15 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом, аԥшаласра маншәалоуп, 3-5 метр рҟынӡа инаӡоит. Очамчыра ҽынла 18, уахынла 12 градус рҟынӡа, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит амш актәи азбжазы, аҩбатәи азбжазы амш еилгоит. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа ҽынла 17, уахынла 13 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит. Тҟәарчал иахьаҵанакуа ҽынла 16, уахынла 12 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит. Гал иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, ҽынла 17, уахынла 14 градус рҟынӡа, ҭыԥқәак рҿы аамҭа-аамҭала ақәа леир алшоит, анаҩс амш еилгоит. Риҵа ҽынла 18, уахынла 13 градус рҟынӡа, аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Ԥсҳәы аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, араҟа ҽынла 16 градус рҟынӡа иԥхарахоит, уахынла 12 градус ыҟоуп, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Аҟәа ҽынла 18, уахынла 13 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аԥшаласра маншәалоуп, 3-5 метр рҟынӡа инаӡоит, амшын аӡы аҟәандара 16 градус ыҟоуп. Аҳауа цәаакыра 80% рҟынӡа. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, амш цәгьа аан аӡқәа хыҵыр, амш еилгоит. Абри ауп иахьазы, шәахьыҟазаалакгьы шәгәы бзиаз, ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.